Sí. Oye, Rápido, Daniel. ¿cuál es tu nombre, amigo? Samarjada Tajala. Explícanos, ¿qué estás haciendo? Estoy preparando una motobomba. Vamos a hacer un atentado contra la Casa Blanca. ¿Puedes repetirnos tu nombre? Casa Malajala Jala. Que mala jala. No, apúrate. ¿Cuánto ¿Cuánto tiene planeado hacer el atentado? En 2 minutos. ¿Qué se necesita para fabricar una de estas bombas? Es algo muy complicado. No se consigue en cualquier tienda. Decía marico. Tenés que decir, marico, los niños que están viendo esto no lo intenten hacer. ¿Y tú? ¿Quién eres? El camarógrafo, mamagüevo. Estos maracuchos son jodedores. No contratan más maracuchos para este morro. Come mierda. Ya la jala. ¿Qué estás haciendo ahora? Estoy preparando. Que Mayagüez me dobló el vacío. Ay, verga, se mariqueó la gorda marisca. A ver, ¿y entonces qué ¿Tú tengo también? yo, güey? Ya la jala. ¿Y quién es este que está a tu lado? Puros maricos. Gordak Hag Mahal. El señor de inmenso volumen que está a tu izquierda. ¿Quién es? Ese mi asistente. El asistente porque tengo el teléfono. Mi asistente personal. Ah, ya comprendo. Estos son de los gordos que transportan droga en la barriga, ¿no? Verga, y si le cabe una cuanta, El compadre. culo. Bueno, más Ahorita te volvemos con ya la jala. Pero qué muñeca, ¿cuánto vas a hacer? Manuel, callate, no la cagues que